Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat-sahabatku semuanya. Gimana kabarnya hari ini? Kalian sehat? Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau kalian sehat tentunya semoga kalian dikasih berkah barokah oleh Allah Subhanahu wa taala, dilancarkan rezekinya dan dikasih keberkahan. Amin. Nah, di sini bersama channel Tati Artis Wonosobo sing ayu dhewe ingin ngasih tahu ke kalian semuanya, yaitu cara mengatasi batuk dan tenggorokan sakit ya. Cara mengatasi batuk, tenggorokan sakit. Gimana caranya Mbak Tati? Ikutin, simak video ini sampai habis, jangan sampai salah paham ya. Dari channel Tati ini menyediakan bermacam-macam segala penyakit, terapi penyakit, semua ada di channel Tati. Kalau kalian ada keluhan silahkan cek di video Tati ya. Yang pertama adalah minum air putih ya, tentunya air putih anget ya. Minum air putih agar tenggorokan tidak kering. Jadi kalian harus minum air putih supaya tenggorokan tidak kering. Itu yang pertama. Yang kedua, konsumsi air anget ya yang diberikan perasan lemon atau madu. Berarti kalian ambil gelas, terus kasih air hangat, dikasih lemon atau jeruk nipis, dikasih madu, terus lalu diminum ya. Itu yang kedua. Yang ketiga, kalian bikin wedang jahe. Kalau di kampung, jahe di kampung itu kecil-kecil aja pedes minta ampun ya. Kalau jahe di Indonesia itu bagus, rasanya enak. Tapi kalau jahe di Taiwan sini ya, jahenya gede-gede tapi nggak ada rasa sama sekali ya, nggak ada rasa sama sekali. Kasih banyak jahe pun rasanya itu nggak anget-anget amat gitu ya. Angetnya itu sedang, bukan anget amat ya, angetnya itu sedang. Nah, untuk yang keempat ya, yang keempat nih ya, hindari asupan berkafe ya. Hindari asupan berkafe. Contohnya kalian minum teh manis, kopi, minum soda, itu nggak boleh ya. Kalau kalian pas waktu batuk, tenggorokan gatel, hindari minum teh manis, kopi manis, minuman soda, itu nggak boleh, supaya tenggorokan kalian ini nggak gatel dan nggak kering. Yang selanjutnya, yang kelima ya, gunakan pelembab udara agar udara di ruangan Anda tidak kering. Maksudnya gunakan pelembab udara supaya udara di lingkungan kalian itu, kamar itu nggak kering. Kasihlah kipas angin ya, kasih kipas angin sedikit gitu supaya ada asupan di dalam hidung kalian ya, supaya tenggorokan kalian itu nggak kering. Kalau nggak ada angin atau nggak ada apa gitu ya, tenggorokan kalian sini tuh terasa kering dan gatel ya. Yang keenam ya, terapi uap ya. Yang keenam, terapi uap. Silahkan kalian mau ambil baskom, mau ambil mangkok, mau ambil cangkir. Kalau gelas terlalu kecil ya, silahkan ambil baskom kecil atau ambil mangkok atau ambil cangkir. Itu kalian masukkan air yang mendidih ya. Air yang mendidih itu taruh di depan kalian, terus hirup asapnya ya. Supaya apa? Supaya sini tuh lega ya. Kalian hirup asapnya kayak gitu ya. Kalian hirup sampai merasa enak ya. Yang ketujuh ya, kumur air hangat yang sudah diberi garam ya. Kumur air hangat yang sudah dikasih garam, kalian kumur, terus di sini tenggorokan kolok kayak gitu, terus dimuntahkan atau ditelan juga nggak apa-apa. Itu kan cuman air garam ya. Yang selanjutnya, banyakin istirahat. Nah, ini yang penting ya, banyakin istirahat. Kenapa saya bilang banyakin istirahat? Karena kalau kurang istirahat pun badan kita itu nano-nano juga
ya. Badan kita tuh nano-nano juga, nggak tentu, nggak menentu ini kalau kurang istirahat atau kurang tidur. Contohnya saya, kalau saya malam 3 hari 3 malam itu nggak tidur, tidurnya cuma setengah jam, seperempat jam, itu kepala saya ini kiri kanan itu akan berdengung, ya, karena saking nggak tahannya beban di dalam tubuh ini, kita nggak tahan menahannya, ya. Akhirnya saya tumbang juga. Kemarin saya juga ke dokter juga berobat, ya. Untung aja kalau di Taiwan sini kalau kita berobat itu cuman berapa bayarnya gitu, ya, nggak mahal-mahal amat. Semua BMI di Taiwan itu dijamin, ya. Mau ke rumah sakit, mau kemanapun itu tetap ada biayanya, ya. Begitu, alhamdulillahirobbilalamin. Tapi kalau kita sakit, a'udzubillah min dzalik, jangan sampai, walaupun kita nggak punya duit, maunya kita itu sehat-sehat saja. Nah, itulah tip dari channel Tati, ya. Tip cara mengatasi sakit tenggorokan, batuk atau sakit tenggorokan. Tati ulangin, Tati perjelas lagi. Silahkan mbak-mbak, mas-mas, bapak, ibu semua, ya, dengerin baik-baik, ya. Kalau enggak dicatat supaya enak gitu, ya. Yang pertama, minum air putih. Tip yang pertama, minum air putih supaya tenggorokan kita tidak kering. Yang pertama. Yang kedua, ya, konsumsi air hangat yang diberi perasan lemon atau jeruk nipis, tambahkan madu, tentunya pakai air hangat, ya. Yang ketiga, minum wedang jahe atau kalian ngerebus air jahe, dikasih gula merah sedikit, lalu kalian minum, atau kasih gula batu dikit, lalu kalian minum, ya. Yang keempat, hindari asupan berkafe. Artinya asupan berkafe itu kalian nggak boleh minum teh manis, nggak boleh minum kopi, nggak boleh minum yang bersoda-soda, ya, nggak boleh minum yang bersoda-soda. Terus yang selanjutnya, gunakan pelembab udara atau angin-angin yang di dalam kamar Anda itu supaya asupan ini oksigen, asupan apa itu penuh, ya. Jadi hidung kalian nggak gatel, tenggorokan nggak kering, ya. Yang selanjutnya lagi, terapi uap. Kalian bisa ambil air hangat, taruh di baskom kecil atau baskom, jangan baskom gede, ya. Kalau baskom gede kebangetan, ya. Ambil baskom kecil atau kalian bisa ambil mangkok, bisa ambil cangkir, ya. Cangkir yang itu loh, cangkir segini tuh, yang lubangnya segini tuh, ya, cangkirnya itu kalian sedot asapnya, ya. Tentunya itu air yang mendidih banget. Kalau nggak mendidih itu kurang terasa, ya. Kalian atungin aja jempolnya, hidungnya ke cangkir atau kemana, langsung diisap begitu, ya. Terus selanjutnya adalah kumur pakai air hangat yang sudah diberi garam. Jadi kumurlah pakai air hangat yang sudah kalian kasih garam. Garamnya 1 sendok atau 2 sendok saja, ya, jangan banyak-banyak, nanti weh-weh, ya. Terus yang selanjutnya, banyakin istirahat, ya, tidur cukup, ya. Kalau kalian batuk itu kalian harus istirahat yang penuh, ya. Terus kalian sini tuh usap-usap begini, ya, dielus-elus begini, tambahkan begini, ya, tambahkan begini, tambahkan dielus-elus gini pas sininya. Kalau gatel itu diusap-usap begini tuh akan terasa enak, ya. Diusap-usap begini tuh akan terasa enak. Karena apa? Kalau sudah gatel kering di sini tuh akan sakit, ya, sakit banget. Saya sudah pernah merasakan begitu, ya. Jadi buat semuanya, ini resep sangat simpel banget dan mudah dipahami dari channel Tati. Semoga bermanfaat buat kalian semuanya. Jangan kalian sedikit-sedikit sakit obat, jangan sedikit-sedikit kalian sakit langsung ke dokter, ya. Itu kayaknya kurang efektif. Kalau kalian sakit terus langsung kalian berobat, itu nanti kepalamu itu akan
sakit juga ya, akan sakit juga. Dan yang selanjutnya masih ketinggalan ya. Yang kesembilan adalah isap permen pelega tenggorokan atau permen mint ya, permen mint. Terus 10, minum obat sesuai penyakitnya. Supaya kalian sakit kepala ya obat sakit kepala, sakit pinggang ya obat sakit pinggang, begitu ya. Ya udah, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat buat kalian semuanya. Salam Paseduran Selawase dari channel Tati Artis Wonosobo. Bye.